Phungkaham tei khulumkha norokno ani YouTube songno tei naigla tini hingke ang ritang hinui achungno naimani ani bwthai chaka hinui se swkangma naisio hingka hingke joto je line line khe takmani abo bwthai jotono chakha hingka khai ang tini khai ri taknani hinui kisa achuknai ta mama rokoi tongsani hingka khai bachaya swkang taknani bo bacha khe tongma taglak mamui masongnai boi baksa bo thung tongkhai ang mamui songnai ta amoni bagui tini kisa thanti o habgana khong e thanti rok thik no ani sinjo rok waria kurma rok waria hingka khai omo takbai khankhe mamui songnai muya bwtui songui rinai hinui bo muya bai thasora no songnai muya no swkang norom rina gana kota khe khaiui abo hingke iko muya kutui tongo bini bwtui nongkhorui no hingke berong mosori risinai ang berong mosori bai mani pore khe mama no kisa maggi sarinai tabo hingke mama no kisa maggi sariui phungni ba maggi kutung kutung sariui dud kisa khannai khe dud hingke iko bini botolo dai rikha hingkai obono nongthung bo aswk nungui maya maggi simi si chao hingkai bono kisa maggi sariui kisa sak sarinai asa kwbang sariya hingke chabaikha hingke maisa yangnai se hinui hingke tabo hingke chwng sarigo achukgui tonglaio nuka o mama khai bini cactus bai kok sai tongo hingka khai bini cactus bai mama kok sawui tongo sikai kok de mano sidu hingka khai kok mangkha khai kisala bujibano amtwi rok hino hanchu kisa khorang bo sogya get gerang mani kok se saimia tabo hingka khai ani mama bini cactus bai thungui tongo tini hingke tei waisa chwng mama bai kwnui tei waisa nogo achuklai tongkha ani mama kengai mani pura ang pura bini kengai mani mama khanaui pura tangkhai tongnai si bokhoro sabai suka pura kengai mamani torna bagui sito boa rok de sajak abo saimia pura kijakhe mama hin tongo hingka aboni bagui hakai bini lipstick sekna jangmani se pura kap mani tabo hingkai nasidi bini mwkhang se bumting tongkha pura ang khito uanasuka ke video khlaina bagui se bono bini mwkhang phunugui ma tong bo khito bini mwkhang no naithokjak suku pura naithokjak suka hingka khe bo tam sasinai sa tei waisa phung ai tini hingke dibor jora o chwng mama bai kunui khaiui tonglaimani bo ani phiyongo rokoi tongo bono cartoon phunukno naimani hingka khai ani video kisa chagui narwgana mama ani phikungo roko hinui khe rokoi mama tongmo nasidi bo phikungo roko o barsilo o tei sike olop buri rakha hingkai bekereng rok uthilei no sabai mani bo amtwui khe tongthokjak khe tei tam khaisinai ba sal brum ani phikungo mama roko o kinorong bumting jak naide ani video iko pura aram khai tongo bini satui khaiui tongo hingke kwlaina bo kirimani pellet charokhai haifano bo ungko jotono khaima tonita bono kwlaina kiripano bini jora tikhe bo tongthokjak tongo khe tei tam khaina ba sal faikhe no mote hai mamang sal faikhe no tei kuno samung kwrui hai hingka khai bo bai chiklakbai khaise joto samung khainani amoni bagui ta khe tabo bo chiklakbai khe tongthokjak khaise samung ma khainai khe tabo hingka ani mano kisa lama odek jora tunai hinui ani mama kaskakliya pura kaskakliya
pura thusthinai gon bo tak bo himchiri nogo himani himya norong tese phongka hamma sawoi hingke tini hingke ang phong achiri chiri chini no gana no go muya kita phaigena wandal muya hingka kai tabok ang thang tongo wandal muya phaina hinui go sing video sakmani go pura watui kita pene pene siwi kalangjak haipano phaina hini mahaikya mui bo obo thokjakya ang ge muya wandalo awandro gese mairok kisa chai totra layo am bagai kisa phaigena norong nai tongdi ani payasak blog no norongni khasoyui kitabok hingke ang phaitu khai ko norong nai tongdi iko pura wamili kong ni mambukha ketai wandalok mamang ke wandal bai wamili no sapului awandro chanai hini wansuka awandro songka kaisa hingkisa mui thokjago chakhai hingke chaimiya gagai tini hingke ang muya awandro songnai norong nai tongdi ani payasak video no ke je katar nai tongnai rok ke subscribe khlai di tei tamo norong no tei tam sanai tei share like comments khlai di to ike ang khokbai kai ko ani muya asuk se mano kita khokbai kai ke ang mui songnai bukur bag thaisa bukori ko bahan pano buk ko bag thaisa khai konogre bukur bang mani jangani thaisa tai aro bag ko bahan kai ko mosuksi sui boksa kan kota bakhang sui pai kha awandro songna bagai kita bok ke jeng dukano thang tonglayo ani komo bai kanai tei ani mama ma sa khayoi jeng thang tonglayo jin dugan hingke kisa hasalo gai hasal mani pura lengri thango sanjang gana jeng tabok thangmano pura hasal ma bagai leng mani yakum boru bai sugo omo lama kolongma himbai thanani bla no gana roko bo gori hingke ba dugan tei tam khaijana ba amani bagai dugan thang tonglayo tini hingkai sarik ni tui tukui musui akoi tei sarik wngkha kai tei nokni samung khaina simita iko ban rogo lotus buphang kwbangma ke tabuk hingke jeng ani mama hingke tom tei kisa ma berekha ke belai tongthokjago bo hingke tabok mama bai kanai jeng tui parung laigena kho ke tabok hingka kai jeng pura hapong kachaka tei lama kolongma himna tongkho kawama khai waleng hinjago pura lama lok mani ko abo parang ke stek esa walengma himno amoni bagai khemui tonglayo pura bisma busmo yok thangsarai bamani bo thang tonglayo jeng tini hingke dugano hingke joto manui manthogo joto manmani bisingo jeng joto no paimatu kisa khe paimiya tangoi hingke bar o lama himnani kosto ongo belai hasalni bagai tabok hingke jeng thang tongo tir khaino lama hasal mani bagai belai besal ongo tabo se omsuk jora ko hingke jeng mani pai akoi nongno tei waisa ani onko video phunuknai norong nai tongdi payasak norong kai obo asuk tamo himbai tongkha hini wansukana o lama belai no hasal tei abo waleng asuk kai hasalo ke tabok hingke jeng go dugan ganani lama o sokpaikha omo lama tungsa himbai mani pore tei tungsamo hai kolokma himbo norong nai tongdi payasak pura lama lok mani asuk khe hasal wngjago ang amoni bagai pura kolomoi ma thango amoni pore ke hasam tola manongkho to jeng ke tabok hingke jeng iko dugan lama thangkha pai akoi tui haikha asuk video log rikha hingke belai no hingke tabok hingke jeng tei waisa iko sanjangoi thangma bagai tui sanjugo som tongso
Tila kuchungse haibana shukosumke nukzakha tanga hinge samjangli thangkha hinge ba buni hayasa damni camera rok wangzaya khe ba khe tabung ke jong nogo phirok tongo amsukno.